Le parc national de Galatica est une réserve naturelle située en Macédoine du Nord, entre le lac Ohrid et le lac de Prespa, près de la frontière avec l'Albanie et la Grèce. Il couvre environ 227 kilomètres et est connu pour sa biodiversité exceptionnelle et ses paysages montagneux impressionnants. Le parc abrite de nombreuses espèces endémiques de plantes et d'animaux, notamment des ours bruns, des loups et des lynx balkaniques. Le parc est dominé par le mont Galatica qui culmine à environ 2254 mètres. Il offre des vues spectaculaires sur les lacs environnants. C'est une destination prisée pour la randonnée, le VTT et le parapente avec des sentiers balisés offrant des panoramas époustouflants. Decided to go in North Macedonia. Why? Yeah. We like mountains, clear water, and great nature. Okay, that's right. And do you like meat? Meat also, yes. Yeah, Meat, okay. fish. Okay, I understand. Maybe you heard that you like sea. The sea. It's a secret. Don't tell to everybody. I like that.